Pasian in mihinga hong piansak mite khat le khat i talent kibang lo mate, i zia kibang lo, i kampau dan kibang lo, i deih dan kibang lo ahih maninah i gen tak cianginah, tua in kei hong ci hi, tua in kei hong ci hi cih dan kici nuam phadeuh ci mai ni maw, mihing dan. Ei sungah tua ci hang cih hi lo zaw inah. Ahi zong thusinna ahih manin innkuan tawh kisai mah hi a, tua sungah ka phawk khak leh ka vei phat diak ci ni maw. Siapan bel na gen ding teng teng khia zaw lecin ci zel inah, i gen pen innkuan vai hi na le gen ding hi lehang, nai nih nai thum i gen zonga banga le khawma kisam lo maw. Laibu zong etkul se lo, kizoma gen zo lele. In vei luai cei vei na dan ung suak dandan lele maw. Inah ahi hang, tua sung pan minute tua zah cih cianga nam khat maw, nam nih maw cih khat mi, a toma toma mate thu gen leklek thei lo lai sawn kai cia tua hanga ong sau pian zel inah, tua khat nong telsiam ding uh ci ni inah, tuni inah i kihop sawn nop ci ni inah, ken ko hih pah ung inah, ko siam mahmah ung in cih lam hi lo zaw a, i muhkhak, i sinkhakte pen ko zong a na sinsin hi ung, a siamsa suak kuamah om lo hi hang mate. Tua khit ciang a si ding vive hi hang phot zawzen ah. Inah, kua si masa ding, kua pai masa ding kithei lo i hih maninah, i nuntak sungin i muhkhak, i sinkhakte pen ei bekin noptuam lawh lo inah, ei bang a diakinah, i pawlpi sungah khat le nih in noptuam leh cihna tawh siapa inah hun hong pia zelin khat veivei ciang, sianu hi lo zaw dingin, a dang khat bang le i gen ding suak dandan le kilawm zaw maw. Sianu mun pan hi ciangah i kidop ding ong om zelzel thei cih khawng zong om hi. Inah thusinna ka kahna pan le ka muhkhak ka sinkhakte sung paninah tawmtawm tang hawmkhia zel hi ing cih ong pulak nuam ing ei. Inah innkuan nipi ahih mah banginah i gen theih denden khat ahi ci ni, ken zong gen ngei zel ing. Inah ka vei, i vei zong ahih maninah, innkuan i cih pen pa bek tawh kilam thei lo a, nu bek tawh kilam thei lo ahih maninah innkuan i cih in Pasian a masa pen hi a, a nihna pa, pasal om kul a, a thumna numei om kul hi. Tua thum a kigawm tak cianginah innkuan hong pian theih nading lampi a kihong ahih pan mah banginah tua pen i kipat limlimna pen Pasian tawh a kipan innkuan i hih ding thupi hi cih nambat khatna gen nuam hang. Tua hanginah tua in hong kipsak a, tua in, lei bang hileh a tawdap ci ni ei mate, i foundation, innkuan i kipatkhiat nang i foundation a kipan hi pan hi. Pasian lo tawh numei le pasal i kipat leh leitung ci le sa vai tawh hong kibang ahih manin Pasian pen i banga thuk taka hong lut thei lo ahih maninah, i deihzah in zong Pasian pen i nupa kalah hong mang thei lo a, Pasian deihna bangin zong kikalsuan thei lo hi cih khat. Tua khat pen hih tenga om nungak tangvalte ahi zongin, nupi papite ahi zonginah i ta i naute a dinginah i cin theih ding, i zat theih dinginah tua kiphawksak nuam hi hang. Singkung khat i cih tak ciangin pasal pen singkung dingin tuat ninla, numei pen a leitang dingin tuat hi lehang bang hi ding hiam cih leh, pasal pen singkung bang i suan tak ciangin tua singkung pen na suan khit amah le amah po ziau cih bang om thei lo hi. Leitang kisam hi. Numei zong leitang bek om inah singkung om kei leh po, leitang i a manphatna om tuan lo hi. Tua mah bangin singkung om a leitang a om tak ciangin piang thei pan hi. Tua mah banginah, huihte kisam a, guahte kisam hang a, mate, tua khit ciang nisa kisam a, khuazing kisam a, khuavak kisam hi. Tua mah banginah i tate pen bang hiam cih leh, i tate pen singteh, singgahte hong hi hi. Tun pen, ei teng bang pen US a dinginah khang masa i hih maninah i et tak ciang, ci ni ei, i et tak ciang ei a ding bek a kikhual tawh kibang mate, tua dan cih tak ciang hong theisiam unla. Ei a ding bek, nikten puansilh ding bek, ahih kei leh ka nungsang bek ci kei lehang kilawm hi, ci pak mai ninla. I nungsang tek bek ci den kei hi mawk leng bang hun ciang i tate hun ding hong tung mawk ding, i tate lungsim ding i ngaihsun kha ngei hiam? Na tate in hong genkhiat theih nai lo hangin, mate, na tate lungsimah ka nu le ka paten amau nungsang bekbek, a sanggamte bekbek, a nu a pa bekbek gengen, ei hih tengah om a tate a ding e. Maw, ei a tate a ding e leh. Tun i gen ciang nu le paten i gen tak cianginah, nu le paten tate a ding na a kisemsem hi ci. I sep pen ta nei hi veng, i sep ding mah e. Hi lo maw? Pasian in mawhpuak hong pia hi ven, i neih zah i vak ding ei tavuan hi ven. Mate, tua hi ciangin ah, hun zang bel hi sam keng in maw. In ah, i tate pen singteh, tua singkung i suan pen, singno i suan pen, hong selkhiat theih nadingin ah, tui i piak zel a kul mah banga, a gah theih nadingin i hah a kul mah banga, tuite, mate, denai gen huihte a kipan, tampi a kisap mah bangin ah, tuate khempeuh a limcit khop theih nadingin, Pasian Kha Siangtho kisam den hi hang cih maw. Kei thu bek, nang thu bek i cih laitengin ah, innkuan senpi thei lo a, singkung limci khat i suah theih nadingin, numeite zong i leitang i hoih kul a, pasalte zong singkung hoih na hih theih nadingin, Pasian Kha Siangtho makaihna tawh kidawh siam kul hi, lungsim kiniamkhiat kul pen, kul masa penpen hi cih tua innkuan thusinna mah panin ah ka laksuk hi a, tua tungtawnin ah tua teng, tua tom khat ci ni. Tua khit ciangin ah, ei sungah ci pah mai nin la, nu le pate adingin ah, siapa in genhuai a sak a mai, kei gen theih namte sung panin ah, ang cih phat diak bang hiam cih leh, khangnote pen sangkah ding kihanthawn napi in ah, nu le pate in ah, na sang uh bang ciang tung hiam, mate, ahih kei leh bangci na hi uh hiam, na lai uh na zo mah uh hiam, cih khawng ahi zong, mi lakah na mai uh a neu hiam ahi zong, mate, nu le pate bang dinmun kisam hong sa na hi uh hiam cih khawng pen kigen kha lo, kiphawk kha lo ahih manin ah, i tate pen i theih het loh hang kum 8 le kum 15, 16 hual teng, tua gual teng bang a lungsim sung uah bang na ngaihsun uh hiam cih leh, amau pen ka nu le ka pate in ah phone nei leisak, iPhone khawng, iPad khawng leisak un, tua tong koih ziau, na semsem, na semsem uh, sum nei lo, sum nei lo ci, na semsem uh, hun nung ei pau pau un ci, ei pau lang hopih lo ci maw, tua zong i ngaihsut phat mahmah ding, nu le pate in ah nasep pen thupi lo hi lo a, nak thupi mahmah hi, i nuntak nading mah hi in ah, tua kawm sung mah in i tate pen nu le pate in ah, pa hing, nu hing ci-in ah i tate tungah awza banga gitlohna ci ding hi a, mate, abuse nam ci mai ni maw, i tate tungah zawhthawh bawlna tawh in ah, tuni zingsang zong Sia Cin in ah senior-te kiangah themkhat gen khin in ah, tua dan a nu le paten i tate tungah banga force gawp, mate, hihsak gawp ci dan, ana a i tate i cih pen, i tate lungsim sungah a gen, hong genkhiat theih loh hang, a nu a pa i hih manin hong genkhiat loh hangin ah, a lungsim uah na na mahmah in ah, a lawmte kiangah, mate, a sia siamahte kiangah na na gen kik mawk uh hi. Sunday school ah i cihna hi tuan lo maw, a sangkahna khawng uah amau pen lungsim lam tawh kisai kimuhpihna nei zel uh ahih manin ah, i tate tua banga, mate, lungsim thanem a, thazawng khal a siate tawh a kimuh zel khawng i thei kha hiam, mate, i phawk kha hiam, i ngaihsun kha hiam cih zong, i nu le pate in ah i ngaihsut ding, tua kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah kum 7 kum 8 phau ahih nak leh, na sem thei lua e maw, microwave ciangah, khauh i cih dan mah, siapa na Sunday school te hi ta leh, Youth Pathfinder hi ta leh, siapan ciamnuih thei dong zel in ah, no bang hi huan thei, inn ah bang sem thei ci leh, ko maw aktui kang thei, buhsuang thei, tua kan om vet lo maw. Koici bawl na hi vua ci leh, khauhsuai hi leh tui tawh suang ziau, tua zasan sawhsuk ziau cih khawng maw. Tua dan a gen uh in ah, tua ciang pen ci mai ni in ah, mihing khat hihna tawh hih theih luat ding hi mah e, mate. Tua bek hi lo in ah, nu le pa hihna tawh hi lo zaw ding in ah, i tate i gen tak ciangin ah hong kisiasak a pau tawh kibang sam in ah, i tate kiangah i gen tak ciangin ah kum 6, kum 7 mah phak uh ciang amau puan amau seng thei ahi ve, hem thei. Puanza zong khep thei lua uh maw, kum 6 bang pha leh nak khep thei mahmah ta lel uh. Tua pen nang le nang in nang lupna puanza khep ding, na puan teng puan sawp nang koih in, amau mahmah, amau na amau semsak ding. Hih pen ni khat ni ciangin nang pasal khat, nang numei khat na hih manin na sep loh a phamawh hi. Mihing khat i i manphatna tua hi. Mate, nang le nang na ki-it leh nang sep, nang i van khempeuh, nang i na khempeuh na sep theih ding hanciam in, ci-a nu le paten tavuan i guat siam ngiat ding. Tua khit ciangin ah, hih pen inn gentehna bangin ah, ta nih le thum a neiten, inn ngak a sawl i hih leh, inn ngak i cih ciangin ngak ziau ding, TV en ziau ding mate, phone en ziau ding cih bang hi lo a, inn a na om ciang nu le pate vaikuan ahih kei leh, vai khatpeuh nei ahih leh, naute kem ahih leh, na naute an ding, gilkial hun ding, tua bang dan hi cia. Nute mah i kam a tam a kul hi. Pasal le numei pen siaten a gen uh ciangin ah, pasalte pen ni khat in ah kam 5000 pau hi leh numeite pen kam 50000 ci a hia. Aina nunga i thusin in. Hi maw, ka hih cianga a zah sawm i pau a kul hi maw, pasalte sang. Tua hih cianga pasalte pen na bil uh tosak mahmah ding dan hi maw. Tua pen na zi un hong hanhan le zong, aw, numeite dan hi ei, hong ci thei leu cin. Numeite a pan zong lem mahmah ziau hi maw. Pathang in bel thauhkhan mahmah dan hi. Ena, ka cihnopna ah numeite in i pasal tung thu nei gawp ni na, mate i tate tung thu nei gawp ni cihna lam hi lo zaw a. Gen ding kisam, pawlkhat le leuleu ciang kam tawm maw ci leng la, tawm sam lo. Ahi hanga tate thuhilh ding hi leh, a tate bang lo a, min, tate thuhilh bang, a tate ama hilh ding hi napi in aman hilh loin, biakinn ah kigen, za ve vua, na za ve vua, khawng cihsan ziau. Hilh sawm lo, mate, min kha khat a khat vei khawng, ahih kei leh, pulpit pana a kigen siate gen khat, mate, hun zang khat peuh gen khat, thusinna khat peuh pana, Bible study khat pana, tua pen simin i taten a thei pah ding, a cing thei pah ding sa, ei le ei ki-et kul e maw, ei e leh, kei e leh, ka nu ka pa thu ka mang gai hia? Mate, kei e leh, ka ute thu ka mang pah hiam? Mi hoih pen ka hi hiam? I ki-et pahpah ding maw? I tate i cihna munah ei ki-en pahpah lehang, i tate i pattah nading, i lungsim tampi tak hong kiniamkhiatsak in ah, aw, kei bangmah thei lo ka hih ciang, ka tate kei sang a thei zaw ding cih lungsim nei den hi lehang, kiniamkhiatna lungsim hong pai hamtang ding hi cih. Ka tate tungah ken thunei pen pa hi ning ei, thunei pen nu hi ning ei cih sang, ka innkuan a dingin kei innkuan ah a kiniamkhiat pen pa hi ning ei. Pa ka hih zenzen hangin ah, ka zi ka ta a dingin ah, a thuak zo pen pa, a thuak zo pen nu hi ning ei, a sem pen nu hi ning ei, mate. Amau sep loh khak, a phawk khak loh khat na leng zong, a sepsak nu hi ning ei, a sepsak pa hi ning ei, ci thei hi lehang, tua innkuan sungah pen khat le khat ki-elna, kihazatna om lo ding. Mate, tua khit ciangin ah, pawlkhat leuleu ciangin ah, kei a te bek mah thupi, mate, kei ta bek thupi ci. Ei ta tek mi in it mah lo ding maw. Mate, i nuten zong ei bek mah hong ci ding hi ven. Pasal nei zi le pasal kiteng, mate, ei a tek i nu i pa tek mah phat tangtang. Ahi hang e, i nu i pate tawh, na khangtawn a om ding na zi tawh kikhen in hong ci le na ut masa uh hia, ki-ut tuan sam lo hi, i pasal mah i zi mah kici ding e. Hi lo hia? Zi pasal Pasian deihna tawh kituak a Pasian in hong gawm ahih manin, i nu i pa tawh sang i kinaipih zawk ahih manin, nidangin siapa nute ni a hun a zat pen, siapa bang kilang gen kei liang mate, in ei pawlpi pan bel hi sam kei maw. Ina, tua zah ta hin, ahi zongin, a genpa siapa in zong, tua banga, a gen banga, a zi hong tua cih kei, hi pah tuan lo ahi ve. Telsiam hang mate, pasalte in ahi ding ciang khat a genna uh, siate in a gen uh pen, zui khin zo pah ing ciang genkhia pah zong hi tuan lo e, tua kei cih dan ma. I zuih zawh khempeuh bek gen ni ci lehang, a kua tu kua tan pulpit pan thu gen ngam mawk ding mate, hi lo hia mate, Sia Khai Boih. Sia Khai Boih, ci ma e. Menga kai maw. Sia Cin zong dong leng he mang cin teh. Sia Pau Kap in zong he, hi mah ei, ka lawmnu in hong ci ci mah ei, hong ci pah in teh. Numeite dan i theihsa vive hi lel. Ina, bangbang ahi zongin nu le paten i tate pen na sawl ni, telsiam ni, i taten hong it theih nadingin eimau mahmah a niam pen panin lut zaw ni cih Jesu min tawh hong thum ing. Tua khit ciangin ah, na tate a moi lai-in, high school a kah lai-in part time semsak ding kici napi-in ah, pawlkhat a semsak om, pawlkhat a semsak lo om, tua bel, ei zia dandan ci ni, i taten hong gen lo zong hi thei, thu khat ci ni, tua bel amau dan ci ni. Ina, pawlkhat cianga high school man ta, full time a la sang kah lo. Mate, sang kah pen part time khawng kah ina, kal khat a ni khat peuh sang kah pen na sem nuam lo. Mate, na sem nuam lo cih ciang na khasia kei un la, na sem lo mawk. Nu le pa kiangah bel om ngelhngalh e. inn lamah bel hi mah e maw, i inn lamah bel nak man lua. I nu i pa i sep ding mahmah om lo hi ven, i nu i pa kiang bel lo a mate, bang sem mawk ding. A hiang hi US leitang om hi buang hi ciangin ah, na lungsim uh sangsak un ci-in ah, siapa tawh ka gen theih zel mah bang khangnote kiangah, nomau mahmah na kitat loh un, na nu na pate in hong tat thei lo ding hi, hong gen zo lo ding hi, bang hang hiam cih leh, no pen khuamu hi ta hi uh teh. Tua ahih manin no le no kitat unla, nasep zong un. Na nu na pa kiangah na om uh leh zong, kum 18 cing khin na hih nak leh, nasep zong inla, full part time bek a sangkah na hih leh, full time na sem tingteng lel in, sum khol in, ahi hang Pasian mangngilh lo ding maw. Tua khit ciang kikhop ding khawng mangngilh lo ding. Tua hi-in ah deihtakin hanciam hi leu cin, na khangualte uh sang sang zaw veve ding hi uh teh cih maw. Nu le pate i bang a le, nu mun pa mun a hong koih kik dinmun tung ding hi uh teh cih hong hanthawn nuam lua hi zaw hi ung. Na sem un, nasep laihlaih sawm kei unla, nasep khat na siam dong, mate, nuam na sak dong ci ni. A tawpna hong kifai a sawm liang zah dong ahih kei ngal leh nasep khawl loin sem peuh lecin makaite in hong pakta lo cih bang om lo ding hi. Nasep laihlaihte khawng mite in migina hong mu lo ahih lam zong gen ngei khin i hih manin ah, nasep zong i laih loh theihtheih ding, i hanciam ding zong kithum nuam hang. Tua ciangin ah dena gen, kum 18 cing khin, sang man khin, mate, buaih khawng zong ngah khin, ei sungah buaih ngah khin bel tam nai sam khang in ah li le nga pha pan ci ni. In tuate in zong i nu le i pate, i nu le i pate in bang haksatna nei, mate, ei single hi in ah full time sem in, nu le pate i mawtaw, nu le pate i inn, nu le pate i an, mate, nu le pate i neih le lam khempeuh en zangzang lai ding maw. Mate, ngaihsun sia, ngaihsun tek ni maw. Tangkha tui hong pia bel hi peuhmah keng in, sang man khinsaten na lungsim un a kihongsak unla, na mailam ding uh hanciam un cih tha hong pia nuam hi zaw ing. Tua na hanciamna in ah nang a ding bek hi peuhmah lo a, ni khat ni tak ciang pasal na hih leh zi deih ding, numei na hih leh pasal deih ding, nei hamtang veve nuam ding i hih ciang, na hih uh ciang, tua pen na zi neih ma, na pasal neih ma in a ready sa in, i nu le i pate in ah zi pasal i neih ding ciang hong pisak uh, tampi tak bei a hong bawlsak uh, na nu na pa kiang huhna ngen loin US ah nasep hanciam in hi peuh lecin, nang zi neih na khop ding, nang le nang inn khat na neih nading, mate, na nu na pa zong huh ding a, tua khit ciangin ah, nang le nang in zong inn na lei zawh nadingin mawtaw payment tawh mi tampipi man khawng lei kul se lo, khangno khawng maw. Kei bang ka mawtaw masa pen ka gen ngei, 600 man. Kum tampi zang, Pa Pau Pu Nu Theih Note i hall ciang a bet, bang a le, a set dawng ngiat ciang a kipai hi pan. Tua mawtaw bang inn tampi tak, mi tampi tak i mawtaw hall sinna, mate, kum tampi tak a kizang mawtaw sia thei lo. Zong kitaih mun mahmah sia lo. Hi mai. Tua za a to mawtaw khat 600 a man maw. Tua dana mawtaw ka cihnopna, haksatna mah tawh kipan ding hanga sang naupang na hih manun, na nu na pa kiang uah na nget uh ciang na nu le na pate un nei lo pipi in ah, inn bill nek le dawn ding haksa pipi in ah na nget uh tak ciangin ah, maigum liangin hong tot khak hun om ding hi. Lawmlawm na sem ve vua, na sumte, na nasepte hong koihkoih nai vua, hong ci kha mai thei tak. Tua hun tak ciangin ah nang le nang ki banga full time sem na hih leh na nu na pa kiangah, na sawm a khat khit ciangin ah 800 pan 1000 peuhmah a pia zo nu, a pia zo pa hi lecin, van dangdang zong lei kul kei ei. Na nu na pate itna na lahna in a sum in pia zaw o. Gentehna in tun pawlkhat duangin ah hih bill piaksak, ahih kei leh, gas bill pia, electric bill pia, ci pak ni mate, a tuamtuam utility bill piaksak. Tua sangin ah na nu le na pa kiangah a sum in pia o. I nu le i pa tu laitak a i tengam ko gual kum 40 tung siahten pen a sum man pia leu cin nuam mahmah ding hi maw, tate na ngaihsut siam ding uh ah. Na nu na pate uh pen u kimong sukha pian ei a, sorry maw. Ina, a bill a tua man cin zi pai ina, a tawpna khatvei zi na pai 500 na bei hang, na nu na pa in nang i 500 bei hong theihpih lo ding. Khatvei sunsun zi pai mah ve hong ci ziau ding. I telsiam hia? Tua i cianga, tua se sanga, an nek zong ka nu ka pa kianga, a inn a om nuam lai. Aina, nu le pate anglum mah ngai lai na hi le. A suma 800 hiam 1000 hiam pe ding. A dang lei kul se lo, nang zong kidawm siam pah ding, sumpheng zat lo pah ding. An zong na nu na pa kiangah ne na hih a, huan pah semsem ding. Na nu le na pa maitaisak ding, lungnuamsak ding. Hih sem ziau ve, bangmah i sa i vun zong pa lopi mate, i nu i pa lungkimsak le hang. A lungkimna un a kambup pan thupha hong pia het lo kha ding ahi ve. Ahi hang tua thupha pen a lungkimna uh pen nang tungah kiciang, kiciang, kiciang ding in ah, a ko dan a nupi papi na hih uh ciang tua na thuphate sim kik thei ding. Tua pen tanote a ding ci ni ei. Sawt tosak dandan kha ing in ah. Man pah ta ning ei. Tua khit ciangin ah part time a sangkahten zong part time sem tangtang hi maw. Kei bang ka theih kha khangno sungah sem in ah tuaten zong i nu le i pate tungah i telsiam ding. Nu le pate i nget ciang, nu le pate i huhna nget ciang bek ci lo ding in ah, ei sungah zong khat om in a min bel ka gen thei diam ci-a dong lo kha ka hih manin gen kei ning in ah, ahi hang ama thu gen le man thei pah in cin. Ka nute ka pate zong na semsem ahih ciangin kei zong part time bek sem ka hih ciang ka kisuang ci e. In ah part time bek sem in sangkah ka hih ciangin ah sum ong tam, ong huh zo lo ding maw. Tua ka hih manin ah na nasep ong huh ning ka ci ci in ah, kei bang tua zong thupi sa ing maw. A sum a pai a huh zo lo ahih manin ah, a nu le a pa nasepna khawng ah pai in ah kal khat a ni khat cih bang ahi zong, ama hih theihna bang a huh. Tua khit ciangin a u a naute mate a van theih bang a sangvai ahi zong, tua khit ciangin a vai tuamtuam ahi zong, tua bang danin i tate pen, pawlkhat in ei tate hum cip in ah, mi a huh ding phal lo cih khawng om thei e. Ei huhna i kisap lai, mi in hong huh ciang i nuam mahmah ve leh. Ahi hia? Tua dan mah i lungsim hoihsak ngiat ding e. Mi huhna hong kinget ciangin ka huh khak loh theih nading ci-a bang a le lit tum a cih dan a tum tum lo ding e. Mate, tum tum lo ding. In ah mi in huhna hong nget ciang, oi, oh hi maw, ai ve kong huh thei am takin a ci pah lianlian thei i tate ahi ding. A lawp mahmah tate ahi ding in ah zong tua i gen ding in ah, tua nu le pate kiangah a kizawn nuam hi hang. Innkuan nipi ahih mah bangin ah, i innkuan sungah nupate deuhdeuh bang i kisiat theihna pen a dang tampi sangin ah, sum le pai, mate, u le nau, nungsang masang hang hi ngiat ahih manin ah, tua i buaina pen thei gegu napi hangin nupa kisiat sawm teitei i hih leh bel thu khat ven cin, mate. Tua ahih kei nak leh thei gige i hih ciang kikum le hang man ziau e. Maw, khat a heh le khat in khiam ziau leng man lele. Tua hi ciangin Lai Siangtho i cih mah bang Efesa sungah mate, zite aw, na pasalte aw, thu na mang un cin siapan bang gen tangtang, thu khempeuh ah hong ci ngaungau den ahi ve maw. Thu khempeuh ah bang mang zo peuhmah kha ngei. Kei a kipan mang zo a ci i om hia guai? Mang zo peuhmah lo hi hang. I nu le i pate zong, i nute zong i pate thu mang zo peuhmah kei e. I man zawh loh man mah zong Lai Siangtho in hong hilhhilh ahi si mate. Hi lo hia? Tua ahih manin ah kisin toto ding hi hang, hanciam khawm toto ding hi hang. Pate sum zongten na zi na ta pen kong vaksa hi uh teh, ka zi hi uh teh, kong leisa hi cih kammal peuhmah na zi na ta tung zang kha ngei kei in cih hong thum nuam ing. Bang hang hiam cih leh tua kammal in na zi tung bek a tu hi lo a, na tate lungtang sungah om in ah, tua na tate in zi hong nei, pasal hong neih ciang nang bang linlian mah hong hi kik ding uh hi cih. Nang copy, nang meihtu hong suak kik ding. Nang gamtat bang lian ah na tate in ah a zi tung, a pasal tung gamta kik ding. Tantei ah nei den kei ding, lungsim siang lo den kei ding. Tua ding i deih leh bel i lungsim puah lo ding e. Ahi zongin ah ka tate Pasian deihna bang hi ding, amau nupa ki-it hen o ci thei a, a piuh ta bawl sa ung a, mate, i tate lampi thei a, i deih loh pen khat tawh hong ten phial zawzen leh zong, tua ahih leh zong ei lam pan, aw, Pasian in kei bang thuhilh nuam ahi hiam, bang ka kipuah ding deih ahi hiam cih lamin la thei hi lehang, tua pen Kha Siangtho deihna hi zaw hi cih. Lungdam mahmah ei, minute 30 a cin nading set kan 10 in sam lian ei. Minute 25 hi zaw. Tua zah ci ni maw, lungdam ei leh.